Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Sepanjang tahun 2022, Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin hanya mendapat tiga laporan wan telah ditindaklanjuti dengan memanggil oknum nang bersangkutan untuk dimintai keterangan, verifikasi, klarifikasi, kemudian dilakukan mediasi. Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin bekerja atas berbagai masukan wan laporan warga. Sepanjang tahun 2022, Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin hanya mendapat tiga laporan wan telah ditindaklanjuti dengan memanggil oknum nang bersangkutan untuk dimintai keterangan, verifikasi, klarifikasi, kemudian dilakukan mediasi. Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin bekerja atas berbagai masukan wan laporan warga. Adapun laporan yang telah ditindaklanjuti adalah kasus dua oknum wakil rakyat nang dianggap melebihi kapasitas, serta adanya laporan terkait dugaan etika wan kehormatan anggota DPRD. Demikian dipadahkan Ketua Badan Kehormatan DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini, wayah takuni Prima TV jelang tengah hari Jumat, 2 Desember 2022. Politisi Partai Gerindra ini menyatakan, Badan Kehormatan dalam melakukan pekerjaan melakukan proses nang panjang, sehingga jika ada laporan nang masuk atas hasil verifikasi memenuhi unsur-unsur, barulah akan ditindaklanjuti. Namun, Badan Kehormatan kada mempunyai kebijakan yang memberikan efek jera bagi anggota dewan nang menyalahi tata tertib, sehingga diharapkan kewenangan BK disempurnakan. Badan Kehormatan DPRD Kota Banjarmasin ini kan bekerja atas berbagai macam masukan. Salah satu adalah laporan. Ya, memang bekerjanya BK ini bukan seketika, tapi ada proses yang cukup panjang lah, sehingga nanti kami bisa, kalau kita anggap dalam verifikasi data laporan yang disampaikan ke BK itu memenuhi unsur-unsur yang ada untuk ditindaklanjuti, ya kita tindaklanjuti. Muhammad Isnaini menambahkan, di 2023 mendatang sudah masuki tahun politik, diharapkan kinerja Dewan Banjarmasin kada terganggu, yaitu tetap hadir mengikuti kegiatan atau program nang sudah disusun di DPRD Banjarmasin.